Salama daoly. Bon, marere attaque donc atsika mamaly fô, atsika tsy mavozo rô, fa butsika mi-protège colonel Mikaely, mi-protège armée, mi-protège colonel Mikaely. Fôtiny fa maresaka attaque ataondreo amin'ny colonel Mikaely. Tsy azo volaniko zegny, ity Marc Ravalomanina ty. Marc Ravalomanina fa teo au pouvoir izy boka. Fa teo au pouvoir izy io commence mikritiky, natoa izy nadosiny vahoaka, misy raha tsy manjary nataony Marc Ravalomanina. Tsy za contre, tsy za ino volagnindreo tribalisme zegny, fa za midefendre atsika boka amin'ny sisiny tany. Za tsy maintsy midefendre fô, ary za midefendre jusqu'en farany resaka décentralisation, resaka état fédéral. Io tsy ambelako io. Jusqu'à za maty, za tsy maintsy midefendre io. Le problème ndreo, antegna mivolagna, magnajareo mivolagna fa ireo mila magnasafo, ireo mila la haine. Io amizay ataondreo fa antegna tsy tia borzany, antegna tsy tia, non, tsy zegny. Tsy zegny. Anareo le tribalisme volaniko zegny. Anareo le tribalisme zay tsy tia état fédéral soit décentralisation, anareo le tribalisme. Olo mankatia Marc Ravalomanina zio ne. Olo nahazo intérêt tamin'ny Marc Ravalomanina. Olo tsy nangalariny Marc Ravalomanina tany. Olo tsy nigajigajiany Marc Ravalomanina, zeny mankatia izy. De toute façon, anareo midefendre intérêt nareo, za midefendre intérêt naka. C'est normal ça. Azonareo zegny fa magnaja olo. Za tsy magnasa anareo, za tsy mitraite anareo racisme, za tsy mitraite anareo tribalisme. Azonareo zegny fa za tsy mila système central ni Ravalomanina. Zegny iangaviako atsika mitaky où que vous trouvez, que ce soit Antananarivo anareo, que ce soit à ivelanareo, anareo itaky décentralisation na état fédéral, volezatsika miady, mila mitambatra atsika. Tsy adala izy fa magnano propagande ne Marc Ravalomanina, fa commence miattaque personnel colonel Mikaely. Fa hitany fa colonel Mikaely navita plus que izy en espace de 5 mois. Zava raha vitany colonel Mikaely. Resaka mivolagna izy io resaka budget provincial. Raha zegny tsy tiany Marc Ravalomanina, atsika ta Diego azov tsy nahita fa atsika mangala rano amin'ny La Fontaine, atsika tsy magnefa foiky. Atsika mangala rano amin'ny La Fontaine. Alohan'ny Marc Ravalomanina teo, atsika mavita magnano passeport tsika Diego Sarez. Azonareo zegny, même anareo militaire. Anareo militaire mbola nahazo koa anareo armanareo jiaby to tamin'ny faritra tao. Izy navy nalefa Antananarivo raha jiaby. Azova agneky raha karaha zegny. Izy koa tsy le nahazo intérêt amin'ny Marc Ravalomanina. Nahazo 7% izy amin'ny croissance. Azova il bénéficie les 7%. Vahoaka jiaby il bénéficie les 7%. Non, tsy vahoaka jiaby. Azafady za tsy mila Marc Ravalomanina. Tant que Marc Ravalomanina tsy mivolagna ataoko décentralisation na état fédéral, signeny taratasy apetraka ny marigny izy, ok, za miaraka aminazy. Mais tant que système central nandesy Nandry Rajoelina, nandesy Niery, nandesy Ravalomanina, nandesy n'olo jiaby teo mbola mipetraka amin'ny plasy, io tsy mivoatra Madagasikara, io volaniko aminareo zegny. Io tsy mivoatra, ary za tsy mavozo anareo mi-contre za. Zegny tiako boka, zegny tiako. Anareo tsisy argument. Le seul argument nareo, tribalisme igny, tsy tia merina. La famille ka misy merina ke ino tsy atiavako merina. Mentalité nareo tsy tiako fa tsy anareo. Misy mentalité montrika ataonareo ao. Anareo ne mampiady. État central ne mampiady vahoaka malagasy. Niany hitanareo fa colonel Mikaely mitondra io, tsisy olo, anareo fa menace izy. Eko ne, zegny volako amin'ny colonel Mikaely, fais attention volaniko zegny. Fais attention amin'olo mpanao politique io. Iro mila ankaratra anao fo mon colonel volaniko. Iro mila mankaratra anao fo, sasany mila tiamona anao.
zay volako déplacementanao jiaby ataova tous les moyens sécurisegna tsara déplacementanao fa iro fa miambigny volako aminareo zegny iro fa miambigny za ty tanarivo volako 3 semaines za magnano renseignement naka ary zay volako aminareo tsy olo madiniky le plus démuni boka Tananarivo tsy mila état fédéral aby io azonareo zegny le olo mirola en V8 am grosse 4x4 zegny makatia état central io azonareo zegny zay mankatia état central io ary zegny diany Marc Ravalomanana azomba Marc Ravalomanana ke ande izy mba président fa navy président représentant Sadak izy nandeha tary aboakany fa karaha izy mitondra zava izy io fa magnano propagande nazy fa magnano tournée nazy jiaby ataovanareo audit entreprise nazy jiaby ataovanareo audit entreprise Tico nazy jiaby magro jiaby ataovanareo audit nagnino tsy nahazo candidat la mairie to tamin'ny Tananarivo ambaninareo tsy haiko maraha jiaby to impony Ravalomanana tsy nifeny jiaby aboabo ka nagnino tsy aboaka amin'ny Ravalomanana fa zana gny fa impony ka le zany tondra jusqu'à jeudi aboabo ka reçu zay le tadiaviny vahoaka anareo ho magnasary mivolagna iny tsisy raha aboanareo zay koa nimivoniany laolo e jusqu'à kotity nandeha nafodiny izy ka olo mivolagna afodiny politiky ny Ravalomanana politiky n'Andradjoely mitovy politiky ny hery tsy tianareo zay amy sisiny tany ivoatra anareo fo mila mivoatra za tsy d'accord amizay nde ino raha ataonareo nde ino raha ataonareo za tsy d'accord za tsy d'accord ambilatana ny maramila alevany colonel Michael 10 ans zay izy io fa commence mirespira azonareo zay izy fa mivolagna vol intérieur fa apetraka anio antala havy iboaka vol intérieur raha jiaby zegny nadosiny Marc Ravalomanana raha jiaby zegny azonareo zay na fizako mivolagna izy volagna raha marina fa niany izy magnasary critique intérim tsy hainao refondation zay tsy mijery zegny colonel Michael izy tsy mandika lalagna izy magnaja constitution HCC nagnapetraka izy io izy magnaja azonareo zay non de le marais ferme ta bouche toi parce que toi t'es à côté de la plaque anao tsy nandeha tagny tsisy raha hainao no azonao zegny tsisy raha hainao tu vois io tsy politiky Ravalomanana zegny politiky ny colonel Michael Ravalomanana nagnaboaka budget provincial 24%. Ravalomanana comment ça niantoko secret Ravalomanana non tsy mitovy volako aminao zegny araiky volako aminareo zegny militaire c'est droit militaire zegny nidirany général Péculasy fotiny miprotège koa izy azonareo zay tsy mila Marc Ravalomanana io tsisy mila izy zay volako iangavioko atsika jiaby atsika tompiny décentralisation atsika tompiny état fédéral mitrangana voleza miady volako aminareo zegny zava raha ataony Marc Ravalomanana miaraka équipenazy jiaby ro tsy miady iro andeha empêcher raha ataony colonel Michael ty fa mibiagna vol intérieur budget provincial fa volagny colonel Michael zegny tsy tiandreo aro tia éliminer colonel Michael io mon frère za izy koa Ravalomanana zegny volako aminareo zegny bonsoir d'abord tout le monde bonsoir za ty tagny tan face tagny za magnontany niany izy volako aminareo zegny zava azovy olo contre o zegny côtier mbola miaraka amin'ny Ravalomanana ils ont rien dans la tête franchement za tsy tiako mivolagna le côtier le olo contre décentralisation io contre état fédéral mbola olo verijery zegny volako depuis 1960 jusqu'à nianty fa tsy mandroso tanàna io azony état central héritage ny colonisation française magnasary tsy tia vazaha amizay ro aie ro mikoragna agny à Paris agny karakory nataonjeo nanjongona Andradjoely nikoragna ro ta Paris tagny azonareo za tsy mijery za ravoravo Andradjoely rongona za tegna ravoravo fa zay kazakadalenareo niany ty anao Marc Ravalomanana anao fa magnano propagande nao niany anao mahita raha tsy manjary nataony
colonel Michael, tsy hitanao raha nataonao pendant toutes ces années anao au pouvoir. Azonao, za tsy mivolagna anao tsy nagnano raha 7% tsara volako zegny, azovy ny procès ny profit 7% de croissance, anao izy koa tsy namanao andraiky anao tao. Zay tam faritsy ny vonianao volako zegny. Avion dia zay teo mantraka rano, volako aminareo zay mantraka rano, misy lavoir, tsisy olo mivanga rano zegny. Na vianao olo jiaby zao mivanga rano. On est en 2026. Rano vangaigna, rano giagna. Dika zegny anao koa tsisy vola, maty la soif anao, tu vois? Raha diaby nalefanao tany, olo tsarenao, alo mandeha Tananarivo, olo tsarenao, alo mandeha, karaha zegny tsisy tribunal. Zegny tsisy, nafodinao usine diaby, nafodinao usine diaby, ninao mila propice ny monopolisenao raha diaby. Zegny ny erreuranao. Zegny ny erreuranao. Za tsy mivolagna anao tsy nagnano volako zegny. Fôtiny 7% de croissance tsy mety adigna zegny. Fa am 7% de croissance iny, firy olo nivonianao? Firy olo nivonianao? Niana anao magnasary makaraha colonel Michael, je suis désolé. Non. Zegny volako iangavieko atsika diaby mila décentralisation, mila état fédéral io, mitrangana koa contre Ravalomanina. Zegny volako am colonel Michael, mitandrema anao am'ireo mpanao politique mon colonel volako. Ireo amono anao, zay firatadiavindreo. Fôtiny hitandreo fa en espace de 5 mois fa maro raha vitanao, raha tsy vitandreo teo. Fa maro raha vitanao, azovy contre raha vitanao zio, tsy possible. Azovy contre. Tsy andro amizay raha ataondreo, andeha pedivindreo. Renko ne, fa misy olo agnamia vola, andeha ikorontagna colonel Michael. Non mon colonel, anao tsy anao zaraiky zio. Anao tsy anao zaraiky. Anao olo tegna patriote zegny. Anao olo tegna patriote. Tsy niana anao niady nagnadoso, tia agnadoso Andradjoely. Iro politicien bio. Anao nivolagna taminaka, karaha io politicien kaza midriky mentalité ny politicien colonel Michael. Tohiza raha ataonao io. Tohiza fa zay vahoaka tsy maintsy miaraka aminao. Ary tsy maintsy miposa anao zay vahoaka. Ary anao magnantogna volako zay, ireo général aby io, zay ndraiky fa nivolagninao tamin'ny nivolagno taminao zay, ary nivolagninao koa, fa mila magnantogno les généraux. Anareo généraux koa, ampianareo colonel Michael, vous devez plus fermer la bouche. Azonareo, kazafody eko vavanareo. Zava izy io, tsisy olo masaky volagna, azo magnano propagande zio izy ko tsy izy. Azo magnano propagande, magnano tourner, azo anao mba tompiny Madagasikara. Anao mba tompiny Madagasikara, za le tsy mijery anareo contre za volako zegny. Za tsy mijery anareo contre za, fa ninaka volako aminareo zay, décentralisation, état fédéral, lutte contre la corruption, ampodiana l'école Manjary. Ampodiana l'école Manjary. La douane ambila zay gérer douane. Zay koa mila investisseur extérieur ambilanaro, soit chef de province ne, soit commune ne, mandeha mitady investisseur fa zay tsy miamby ordre boka Antananarivo. Zay fa kivy, zay fa empaka, tofoko. Azonareo zegny. Zay volagno, nde zovanareo contre za, nde zovanareo contre za, nde politicien nareo, nde maramila nareo. Za tsy mijery volako aminareo zegny. Ninaka décentralisation soit état fédéral. Naka simple zegny. Ary zegny tsy mamon'olo, ary zegny tsisy idirany racisme, ary zegny tsisy idirany. Allo amezako place anareo. Allo changer tsika boka. Allo nareo mangala passeport a Tuliara boka Antananarivo. Soit nareo mangala passeport a Diego Soares agny. Ino raha vangenareo, raha jiaby vangenareo. Anareo ne agnisan'ny victime fa nareo fo gila masonareo. Anareo ne agnisan'ny victime pollution Antananarivo. Exode rural, azov nagnano exode rural izy ko tsy mariky Ravalomanina. Nisokafiny magro, nisokafiny tiko nalefanagny Antananarivo olo jiaby boka ambanivolo. Izy rongana igny amizay, andeha ilefa ye olo. Tsy tafilefa boka olo jiaby. Io tavela ao amizay. Io amizay navy, embouteillage raha jiaby, vidiny tragno lafo, raha jiaby lafo Antananarivo, taxi mandeha 80 000 ariary pour aller de aéroport Analakely. Normal zegny aminareo basy. Anareo agnisan'ny victime volagno. Io amizay nareo milefa koa.
milefa koa fotiny le côtier ro petraka amy 67 aranareo koa aranareo côtier jiaby io nareo boka miveriverijery des fois na karaha volankony marigny nareo nefa karaha io amiagna vola fodinareo vavanareo io amizay mandeha milefa anareo amy 67 mariny anareo hitako milefa anareo amy 67 tsy masaky mipody amizay tanàna misy anareo agny Pour moi, il fait déjà de la propagande. Des tienons, quitte à des tienons, ils sont en propagande. Ils m'invitent à me critiquer, colonel Michael. Naïn zati m'invite à me critiquer. Ils sont fantômes de toi. Ils ne fantômes de toi. Ils ravitent. Hein? Ils n'ont pas voix qu'il y a une andradjel. Naïn voix que tu n'entends contre ils n'ont misrat n'anjar na ton. Quand des poudnaro, ils ont des poudnaro, ils rendent ton. Hein? Ande ankefa ra alcha natoni ra corruption naton diab ande kefa isis. Donc je ne suis pas pour. Tu vois? Oui, non, la j'aime kavlan. Isko marque Ravalman na vulngam nakafa, ismi la décentralisation, soit état fédéral, hein, ambelen province diab, maloten, za d'accord. Ma vita mipody eo izy mais tant politique nazy mbola centralisé za tsy d'accord raha fa mivolaniko aminareo zegny justement il anticipe déjà fa olo verijery fa magnasary mivolagna fa Ravalomanana tsy magnano izy ino raha diany contre colonel Michael ino raha diany contre colonel Michael raha vitany colonel Michael tsy vitany na fodifodiny raha jiaby teo na fodifodiny eko anareo baka nazo intérêt tamy Ravalomanana fokony ty Ravalomanana anareo nazo intérêt tamy Ravalomanana fo ty Ravalomanana azao olo ty Ravalomanana asan'olo jiaby monopoliseny entreprise jiaby mila leny tamin'olo jiaby mila ravraveny ke za mbola non kotito ny gadjeny kotito paix son âme alohany ny gadjeny non arrêtez un peu vos conneries là non io tsy resaka borizany mon frère io tsy resaka borizany fotiny tsy borizany jiaby mankaty Ravalomanana koa tsy borizany jiaby mankaty Ravalomanana maro koa tsy mankaty Ravalomanana maro entreprise na leleny Ravalomanana azonareo zegny tu vois io tsy tondrany politicien Madagascar io volaniko aminareo zegny volaniko za mila dictature un bon dictateur militaire antreny magnadio raha jiaby izy koa mbola politicien biofio niandro magnasaly mivolagna fa maherara firy fois ro teo tsisy raha vitandreo fa niany misy miracle vitanay izy ty colonel Michael tsy magnaraha manjary colonel Michael tsy magnaja constitution nadrendreo constitution justement mon frère tiako baka anareo jiaby eo mitandre tiako anareo jiaby mitandre mais mandeha comment ça mi partage des vidéos fotiny ro volaniko aminareo zegny ro pour Ravalomanana mahita raha manjary nataony Ravalomanana fotiny ro nahazo intérêt atsika jiaby very intérêt atsika jiaby raha jiaby mila contrôler n'Antananarivo igny izy mazanahary à 70 ans zegny anao fa comment ça détournement d'âge io amezanareo marque Ravalomanana la prochaine fois zanakanazy tôjy Ravalomanana mitondra io mila karaha ndreo iny pouvoir à Madagascar za tsy magneky zegny volaniko zegny za tsy magneky zegny ary za tsy mavozo fe ary za tsy mavozo bien sûr il a tout pillé oui il a tout pillé zegny amizay anareo la France nagnadosy Ravalomanana fotiny misy pétrole tony misy pétrole andeha lafina amin'olo hafa azonareo zegny tu vois. Non, mais nous, on veut un référendum. Je ne veux pas comme Naro. Ambilanaro, colonel Michael, Mangan, Char. Mais ouvrez les yeux, vlan comme Naro. Soukafa Masnaro. Tam 16 ans, vlan comme Naro. Même tam Marc Ravalomanana. Zavanaro. Tout confisqué, ndo radio. Tika diable. Confisqué, ndo. Billet d'avion, diable, la flaf. Talon zing. Anon mande, la réunion. Diego, vlan comme Naro. 99 €. Aller-retour. Misoul mandeab mangan week-end fou ro fampody azonareo zegny niany ty raha zegny alainy Maurice agny atsika amizay very fotiny ny monopolizendreo raha jiaby mila olo jiaby mandeha à Madagascar mila mandala antreny ka Antananarivo amizay ro alaindreo taxe jiaby alaindreo raha jiaby
ke le vola io amizay tsy raha partagendreo, io tsy partagendreo. Atsika mila miaigny amin'ny raha azotsika ao. Exemple tourisme, firy tourisme avy amitsika. Ohatra ke atsika misy ranomasina, Nosy Be misy ranomasina, Diego misy ramana, Tamatave, Sainte Marie, tany jiaby. Tany jiaby misy. Moi je sais pas Philippe, hein? Moi je me pose la question, je me pose bien la question, nanino atsika vlanguze tenga badouanga atsika hadous école diable, qu'est-ce qu'il a fait Ravalmana vlangna romnaka eko izy na 7% de croissance vlanko. Madagascar était comment dire ça là, il ne faisait pas partie des 5 pays les plus pauvres. Eko neze azovin profitis boka vlanko. Azovin profiter izy ko tsy entreprise ny marque Ravalmana. Non, sérieux. Atsika mila manga sokafa masinaro vlango zegny. Sokafa masinaro fa izy ko mipody io. Izy ko mipody io. Io vlango aminaro kodinaro hoaninaro kay. Fampihina fo atsika am sisiny tany. Fampihina fo. Za mivolagna aminaro zay. Zava. Exemple, ino raha volagny colonel Michael, nataony raha biométrie, firy taogna atsika mitady atsika diaspora mbola andeha hifidy koa. Izy io fa agnatin'ny programme colonel Michael, diaspora andeha hifidy eka atsika. Azonareo zay? Mbola tsy nagnano koa colonel Michael en espace de 5 mois zala. Mbola tsy nagnano. Atsika jeu diaspora mavita mandeha mifidy. Ataony tous les moyens. On a nos mots à dire. Atsika tsy adignan'ny colonel Michael, atsika io azovy te diaspora teo. Diaspora magnano investissement à Madagascar. Azonareo zay firy million alefany diaspora à Madagascar. Firy million angalarindreo jiaby io mandeha magnano investissement en Afrique du Sud, en France, à Dubaï, raha jiaby. Vita politique indreo, zava aetany misy Sandra Rajoely zio. Vola jiaby fanaleny. À Dubaï izy. Azonareo zay? Aia volany comment ça Mamira Vatmanga tia Maurice milliard. Anareo d'accord am raha karaha zay zala? Anareo d'accord am raha karaha zay? Za tsy d'accord, za fa mivolagna aminareo zegny, ampidianinareo io izy. Io hitanareo vlanko zay. Zay ne tranquille. Fa zay malahelo am raha mandalo ao Madagascar. Zay malahelo. Ary za fa mivolagna aminareo zegny, tsy olo boka Tananarivo jiaby mankatia centralisme io. Tsy olo boka Tananarivo jiaby. Foteny ro agnisan'ny victime. Niany izy magnasary contre colonel Michael, izy magnano propagande nazy mankaratsy colonel Michael, izy fa ta-pouvoir. Ino raha vitany teo? Nandroso Madagascar. Na fodifody raha jiaby. Foteny niutiliser ny rano jiaby amin'ny magro nazy. Rano jiaby nandeha nangalary amin'ny resaka magro nazy fo, mila mandeha fo entreprise nazy. Le sasany amizay nafodiny cotona, nafodiny adignako agnarana, nafodifodiny usine jiaby. Izy ni créé quoi comme usine? Ni créé usine nazy tiko magro. Le reste tsisy. Za tsy mila volandreo andi janvier fa février zio mitana change un petit peu. Za tsy voavangandreo volanko aminao zegny. Anareo fo voavangandreo zegny. Anareo fo voavangandreo. Ary za tsy politicien, za olo militaire volanko aminao zegny. Izy ko politicien Madagascar comparenao aminaka, za olo tsy mangalatra, za olo tsy magnano corruption. Donc zegny tsy mampa politique za. Azonao? Par contre géopolitique ndraiky ampianariko anao. Azonao zegny? Ya, usine Sotema jiaby. Firy usine tsika teo. Maro koa ny usine taminatsika lakote. Zava tsisy entretien. Tsisy entretien depuis ro nitondra. Tsisy entretien. Atsika teo ny usine Cornebeuf, usine ny coton, usine ny raha jiaby zegny ravina. Ny andro magnasary volagna fa ro mahay politique. Ino politique na hainao? Za tsy lany mon frère, za tsy lany. Indao mitady février anao, izy ko mbola tsy nahita, kaza mipetsaka am janvier fo fa bientôt tsika fa février. Za tsy mijery, nde raha volagninareo zegny, za tsy direko zegny. Ya, mavozy boka ro, mavozy diaspora koa ifidy boka. Aty tsara misy corruption zay.
Agny fo misy corruption. Ro ne tsy mahazo. Ro ko tsy mahazo izy ko tsy magnano corruption. Zava ro magnasary verijery alefandreo jusqu'à 50 millions 50 000 euros mila mitandatsika présidentielle. Dikan'izay ireo nangalatra vola iny fo mahazo mitandatsika président. Fa olo manam-pahaizana, olo sortant doctorat, olo tsy mahazo mitandatsika fotony tsisy vola. Donc la politique est réservée aux corrompus. Azonareo ny anty nalain'ny colonel Mikael izy angata colonel Mikael ajotiny raha jiaby zegny. Tsy karaha zegny atao magnano politique, tu vois. Ny fody raha jiaby lanko aminareo. Io ka nareo masaky mivolagna amizay. Io nareo masaky mivolagna. Tamin'ny andro radio ela nareo tsisy masaky mivolagna, tsisy magnano témoignage, mavozo. Firy olo nigadigadian'ny Marc Ravalomanana. Firy olo nigadigadian'ny Marc Ravalomanana. Ambilanareo colonel Mikael mitondra même 10 ans. Za mbola magneky fo. Fotony raha nataonao 5 mois fa tiako edy. Fa tiako. Da? Fa tiako. Ary iangavio koa colonel Mikael ka aza mitandregny loatra reo mpanao politique fa teo mangalatra bio. Da? Io tsy système ratsy volaniko zegny. Toetrainy politique mamparatry zo. Même état central io koa, izy koa nisy anareo mpagnano politique bio, mentalité nareo tsara, anareo tsy zatra corruption, nandroso zo. Décentralisation koa karaha zegny. Fa toetrainareo, anareo mila sezy, anareo mila monopoliser raha jiaby, comme par hasard anareo midiko politique anareo vadiky milliardaire. Azonareo mivadiky milliardaire, normal anareo izy io mavita mitandatsika présidentielle boka. Fotony anareo manambola. J'aimerais bien. J'aimerais bien qu'ils votent ça. J'aimerais bien, mais non, ça vlan comme narosé, ça m'a tout colonel Mikael. Vlagne, ça faut doucement, doucement n'empêche pas l'arrivée, comme on dit. Doucement, doucement n'empêche pas l'arrivée. Ils mangan mora fou. Continuez naro fou critique ils va sur le terrain il va vous montrer. Zem fa vlan comme naro. Am terrain fou mangabo. Et combat knazo maramila mis contra easy panneau politique boka mis contra easy atika civil mis contra easy fa vlan tamna allo direction lo arek fou. Zeng azov président mi vul aitchenaro za quoi mi villalna. Azov président ma vita mvulna zeng. Zem vlanko atsika vuleza miady vuleza atsika fagnasasa butsika zio mila mifankatia mila uni atsika mi contre olo tsy tia agnapetraka décentralisation agnapetraka soit état fédéral eko état fédéral vlanko aminareo zay sarotro mbola sarotro amitsika fotony mila référendum fa izy koa fa décentralisation atsika fa mahita vokatra anazy azonareo. Ya fa atsika fa commence maro atsika tia tanjazana. Za mahita commentaire nareo fa maro atsika tia tanjazana vlanko zay. Fa zeny vlanko mila atsika mila mi force atsika. Atsika zio atsika tsy mivolagna atsika o. Azonareo atsika zio mila mi contre état central io. Zay fo raha vlanko aminareo. Ennemi tsika zio, ennemi de la démocratie, c'est iro tsy tia agnapetraka état fédéral soit décentralisation. Iro tegna ennemi de la démocratie. Ennemi de la démocratie, exemple Marc Ravalomanana. Ka nagnino ro jiaby magnano politique bio, tsy magnano tournée, magnano raha jiaby, izy miprofite fa izy miprofite mbola agnatiny transition tsika, izy magnano zay raha tia ataony. Izy io fa tiagna agnabiagna usinazy magro tsiko fa izy tsy mila andeha izy savegna nagnefa impôt no Ravalomanana fa tsy nagnefa impôt. Zegny tsy telo fa mila sokafy. Non, c'est pas comme ça. La loi c'est fait pour tout le monde. Nagnino zay magnabiagna restaurant nay hely fo mila magnefa ty ke anao fotony anao président ke anao tsy agnefa. Jamais de la vie. Jamais de la vie. Non, zeny vlanko. Non, baseky igny, baseky atsika mila miady vlanko zay. Tsy za tsy tia Ravalomanana vlanko zegny. Tsy olo tsy tiako fa toetraigny tsy tiako. Niany izy magnasary mivolagna colonel Mikael mila constitution mila magnaja constitution le colonel Mikael. Enao fa izy commence tiany vahoaka mila tu veux le mettre un bâton dans les roues. Azonao zegny anao teo igny natoa anao niroasin'ny vahoaka niroasin'ny maramila dikan'zegny misy raha tsy nanjary nataonao tao. Tu vois? Misy raha tsy nanjary fa tsisy raha hafa eky.
na fodinao anao tsy nahay liberté d'expression zegny nagnadosina Andry Rajoely taminao nipody teo Andry Rajoely direct izy nagnano lombolombonao koa ny anty azo mivolagna ao est-ce que colonel Mikael nagnagaja olo parce que il a dit au colonel Mikael tsy mety raha ataonao kaza atao karaha ty non ambelana atsika jiaby mivolagna za ty volagno tam aminareo voalohany mivolagna colonel Mikael izy koa misy raha tsy manjary nataony voalohany mivolagna izy mais colonel Mikael azafady aminareo fa ny anty mbola tsy nikitako raha bien sûr il va faire des erreurs azo mba tsy magnano azo mba tsy diso azo mba tsy diso agnano erreur izy niany izy masaky mivolagna diaspora niany izy masaky mivolagna diaspora firy anareo Koweïta agny azo mirepresente anareo tsy mahazo karama anareo confisquendreo passeport nareo anareo a Maurice anareo Liban anareo tanàna arabe jiaby igny azovy mirepresente anareo niany zay niangata koa colonel Mikael misy mirepresente a diaspora koa même député alifasa io karaha la France misy député mirepresente les Français à l'étranger nagnino atsika tsisy olo mirepresente atsika koa ny force comment agnisan'olo midévelopper Madagascar atsika diaspora firy million alefatsika par mois volanko aminareo zegny firy million alefatsika par mois atsika agnisan'ny force ne zegny volanko atsika diaspora ça fait partie du 19e ethnie zegny ataova amin'ny lohatsika jiaby zegny atsika mandeha vacances agny gasy mavita mandeha vacances karaha ataotsika izy mipetraka Madagascar tsy mavita izy fa tsy amegna passeport izy mila misy vola izy par contre ireo mpagnano politique amizay ireo magnano déplacement ndreo azo magnefa billet-ndreo impotsika diaspora magnefa billet-ndreo il y a impotsika io donc non on va pas se laisser faire atsika une force diaspora c'est une force zay volaniko tam général Pikilasy zay kazadigna misy ny maramila volaniko misy ny olo manampahezagna misy olo ingénieur kazadigna diaspora natoa zay niala volaniko zegny misy raha tsy mazava teto a Madagascar ary corruption zegny mbola mandeha maresaka izy a Madagascar surtout Antananarivo izy mandeha maresaka Altsatany tsy mety vita Altsatany tsy mety vita anao midika maramila zegny mila magnefa corruption raha jiaby atao corruption administration boka tsy voavolagniny foeky tsy voavolagniny foeky donc non zay fa tsy mila état central anareo tsy te français état central io napetrany français anareo kaza magnano hypocrite apitranareo décentralisation apitranareo soit état fédéral morane zegny izy koa mbola tsy zegny propagandine Marc Ravalomanana azafady président Marc Ravalomanana mbola jeko anao zay zala mbola tsy mila anao ne anao koa hipody andemony zay ambila anareo vangianareo la machine magnamboatra chocolat tsika cacao ambily be azonareo ambilatsika mividy volamena olo mandeha mividy volamena tsika fa tsika tsy magnano exportation eky amboarinareo usine cimenterie maro raha mety atao pétrole tsika misy pétrole ambilatsika mandafy pétrole tsika justement Brunette non azo président mavita magnano karaha zegny azo président un jour je vous invite volanko zegny mikoragna amin'ny colonel Mikael en face à face io nareo mahita karakory fomban'olo io haiko izy volanko aminareo zegny tsy politicien haiko izy maramila fô izy amizay mbola magnaja koa ne izy mbola magnaja zegny anareo mivona malemy colonel Mikael tsara malemy maramila fa karaha zegny magnaja olo c'est pas parce que malemy izy atao fa malemy colonel Mikael izy tsy malemy zavanareo petit à petit izy mivolagna natoa izy nivolagny Marc Ravalomanana iny volanko aminareo zegny misy antony Marc Ravalomanana fa Marc Ravalomanana mandefa espion ayavoloa Marc Ravalomanana magnefa olo micontre colonel Mikael io firy taogno Marc Ravalomanana nitonja teo
Ny imposeny la loi anazy, ny nazy fo mila mariny jusqu'à izy narongona ananjy rajoely. Ino nampandraongona izy? Volaninanjy rajoely liberté d'expression, nangagadjagaja olo izy, andravandravatan'olo izy. Faux promesse, avie Tananarivo nareo jiaby, za agnabiagna Magro, za agnabiagna Tico. Rano jiaby ny devieny, olo mantraka rano, olo tsisy vola, maskiny, andeva comment ça? Andeva mila mivanga rano izy io. Teo ty rano gratuit zay ty mantraka amy la fontaine. Tamy rue Point Six tary misy robinet teo, zay mantraka. Nany ty tsy mazy mantraka no, mila vola. Donc azafady aminareo, izy koa mbola Marc Ravalomanina fo, contrenareo za fa za tsy mavozanareo sérieusement, contrenareo fa za mbola tsy mavozanareo. Hitako volagnanareo ao, hitako volagnanareo. Za amizay miza profilinareo, anareo tsy boka Tuleara, anareo tsy boka Diego Suarez, agnarananareo tsy Chatlara, Hamed, Mohamed, non, agnarananareo tsy zegny. Anareo kolo raciste. Zava raha nivolagnanareo ta Général Pukelas. Zay tsy mila vaza, zay tsy mila vaza. Hitanareo Général Pukelas, zavanareo izy mivolagna. Izy tsisy feuille. Am fônazy izy mivolagna. Am fônazy. Zavanareo tsara isaka discours nazy. Mazava tsara. Tsy tianareo ka olo mazava karaha igny. Tsy tianareo olo marigny. Anareo zatra olo mamitamitaka anareo, magnano manipulation anareo. Zegny atsika volanko amy lakote, voleza atsika miady. Izy koa mbola miady, allo miala amy Facebook. Miala amy Facebook. Raha tadiavitsika zio, ampanjary tananatsika. Ampanjary. Ny antifa nisy olo mitondra atsika, poussetrika izy jusqu'à amy farany volanko aminareo zegny. Jusqu'à amy farany poussetrika. Ireo jiaby magnano publication ale Ravalomanina. Atsika igny ndraiky mbola miady ho indicata Catalina Fianozovy. Za tsy mijero igny. Za tsy mijero igny. Sérieusement. Tsy tanareo za tsy magnano publication faika aminareo. Fôty misy raha plus important. Tsy olo mamijamala andezahako. Tsy olo comment ça? Mankaratsy Madagasikara andezahako. Olo misy comment dire ça? Olo misy stratégie ampandroso Madagasikara. Zegny fo raha zahako. Za tsy mijero igny volanko zegny. Fa zegny volanko. Iangaviako atsika diaby. Atsika diaby fanjaitagna atsika diaby zio. Magnano porte à porte. Magnano porte à porte. Que ce soit diaspora no, que ce soit ianareo. Par respect fo volanko tsy magnano karaha ataondreo. Fotony izy koa fa mivolagna décentralisation, tsy fa tribalisme. Izy koa fa mivolagna état fédéral, raciste. Fa ireo ndraiky fitiavandreo tegna, atsika tsy tiandreo ivoatra atsika. Atsika tsy tiandreo mila amindreo afo raha jiaby. Machine administrative jiaby ampodiana. Zay koa no mahita investisseur. Zay mahita investisseur agnamboatra passeport, admettons, les Allemands ils sont prêts agnamboatra passeport amin'ny région jiaby. Io tsisy kolokolo amizay. Io tsisy kolokolo. Justement, nadia marigny raha volagninareo jiaby. Eko ni anareo le problème tsisy olo mivolagna, tsisy olo mivolagna anareo amizay manginyo, tu vois, tsy avoaboaka anareo raha io, tsy avoaboaka anareo, tu vois. Mais publication naka ato volanko aminareo zay, ne ino raha volagny, izy koa fa mivolagna raha izy tsy maintsy contreko fo ato. Izy tsy maintsy contreko fo. Izy koa mivolagna raha manipulation anazy, fa nefa igny. Volanko aminazy, anao koa te hivolagna Marc Ravalomanina, aboafa anao nagnefa impôt tamy Magronao andraiky Ticonao, tamy nanao nitondra. Zegny fo. Ataovanareo audit Marc Ravalomanina amin'ny entreprise nazy jiaby. Izy koa tsy aboakany Marc Ravalomanina zegny, Marc Ravalomanina tsy tokony mitandatsika présidentielle. Non, zay mon frère Andoni, Adriana, za fa mivolagna aminareo, atsika tsy mila miady volanko zegny. Atsika tsy mila miady. Zegny volanko, izy koa fa pour décentralisation, pour état fédéral, même atsika tsy mila miady. Olo edivatsika, olo tsy ampandroso tananatsika volanko zegny. Olo tsy ampandroso tananatsika. Nareo volagna, colonel Mikael, tsy anareo raha tadiaviny. Anareo tsy mahay technique, anareo tsy mahay stratégie. Nampidiriny russe, nampidiriny français, nampidiriny chinois, nampidiriny turc, nampidiriny comme ça,
Volainy azovy olo tegna fiable. Azovy tegna fiable amizay. Agnabiagna usine armement izy. Fa mikapokapoka olo jiaby. Fôtony anareo tsy maramila boka azonareo zay. Agnabiagna usine armement zay, ça veut dire misy asa midriky. Misy asa midriky. Raha raiky fo za tsy d'accord aminazy, les 5000 personnes andeha hiasa Dubaï. Ça tsy d'accord aminazy amin'io mon colonel. Raha zay fa nivolaniko taminazy. Non, créer entreprise amitsika ao, olo-tsika tsy mandeha andeha ampijaly andreo, que ce soit Cambodge, que ce soit Maurice, que ce soit andeha ampijaly andreo. Créer des emplois. Niany izy créer emploi. Exemple armement, manapahaiza, zava-toaka gasy. Zava-toaka gasy. Azonareo zay? Zavanareo toaka gasy. Teo tsisy olo mijery toaka gasy zay. Or que aty firy toaka eto en France, que ce soit la Réunion, que ce soit olo magnamboatra toaka. Nagnino atsika tsy magnamboatra? Olo magnamboatra arme admettons. Au lieu qu'ils emprisonnera, alevanareo izy, amboarinareo drone anareo université. Donc atsika ne manampahaizana volaniko aminareo zegny. Fa atsika badony reo magnano politicien aby io. Fôtony tiandreo zanakandreo andimba raha jiaby io. Zanakandreo miramplace reo. Niany ty nazony colonel Mikael raha io, fôtony colonel Mikael tsy nandoa vola 50 000 euros agnano caution présidentielle, meloko rozy io. Endreo fa possible andeha ravagnin'ny colonel Mikael io. Zay volaniko abroger ordonnance raha manantsoa mon colonel. Zay raha fa volaniko taminao. Abroger igny. Fa nataonao ndraiky 24%, zay miambigny 24% budget provincial io. Déjà fa c'est 24% zay teo tsy mahefo i. Non, misy taratasagny niboaka 0,5%, 1%, 92% Antananarivo. Normal zegny aminareo. Zay zegny tsy masaky mivolagna. Zay zegny tsy masaky mivolagna. Non, zay tsy maintsy mivolagna. Ary zay ivolagna fo. Izy koa mbola marika ravalimana fo, zay tsy maintsy mivolagna fo. Zay volaniko atsika volaiza miady. Raha idivatsika zio, ampandroso zay région misy anareo. Que ce soit Tamatave nareo, que ce soit Nosy nareo, mitsangana nareo. Mitsangana nareo, ary colonel Mikael zay tsy agnafody anareo. Justement, nareo mila miasa. Zay ne misy projet volaniko zegny. Zay misy projet. Fa maro investisseur. Que ce soit à Terendrakaka, que ce soit agnamboatra ranomasigny vadika ranomboka, maro koa ny projet. Même resaka Jirama io. Izy tsy alefandreo jusqu'am bureau ny colonel Mikael, za mivolagna aminareo zegny. Fôtony reo miambigny projet ndreo, azovy amezandreo marché. Zegny amizay volaniko amin'ny colonel Mikael, ambila soit la commune, soit chef de région, mitady investisseur aby. Zay mahita volaniko zegny. Niany ty, za mavita mandefa olo a Diogosare zao, magnamboatra Terendrakaka, resaka volamena, resaka raha jiaby, magnamboatra lalagna jiaby. En plus, zay fa nikoragna, accord karakôry amy resaka Jirama. Izy avy mandefa panneau solaire éolienne jiaby électricité. Accord indreo, au bout de magnefa reo 50%, ni Jirama 50% ndreo. Au bout de 15 ans, soit 20 ans, apody amy Jirama raha jiaby, ny Jirama amizay le 100%, fa nipody volandreo. Azonareo, endreo fotony énergie maventy boka. Raha zegny tsy tian'olo ao volaniko aminareo zay. Raha zegny zay fa nikoragna, agnatin'ny bureau ny misy olo maventy ao, amy bureau nazy naboakany za ty électrification. Naboakany. Fa tsy tiandreo projet ty mandeha. Azonareo zay? Que ce soit olo andeha la Suisse, ambila zay avy direct ambilo be, zay tondra la machine, agnamboatra chocolat nareo tout de suite. Anareo amizay mandafo izy. Fa tsekendreo zegny. Mahita mon frère, mahita. Za tsy avanda aminareo, mahita. Dommage izy mizao le seteny colonel Mikael. Mahita tsara beky, ary maro koa, ary maro. Za fa mivolagna aminareo zegny. Tegna maro. Resaka fagnamboarana centre de formation raha jiaby zegny. Que ce soit Zimbabwe, que ce soit la Suisse, que ce soit saoudien, olo jiaby zegny misy. Zay moka ataon'olo matanjaka. Zay ny ataon'olo matanjaka. Izy tsy raha zay ny volaniko anareo contre za teo. Za tsy mijery orange nareo zegny. Za tsy manjery bleu nareo zegny. Za tsy mijery raha tadiaviko atsika mandroso. Zegny fo. Anareo mivogna orange ro jiaby igny fa enterré orange zay volaniko. Enterré. Fotony orange jiaby teo nagnaraka
beko ny Andry Rajoely ndraiky Mambravatomanga ndraiky NC Christian. Ireo zio fa tsy maintsy magnaraka beko ny colonel Mikael, c'est comme ça. Zegny atao hoe stratégie. Zava raha ataony Ravalomanina, avy aty anao hery, or que izy teo miady amin'ny hery. Fa Marc Ravalomanina fa alainy colonel Mikael, décentralisation ty, alainy colonel Mikael, soit état fédéral ty, tsy agneky ro. Hein? Justement, on attend quoi? On attend que zeny volaniko mikoragna amin'ny colonel Mikael ne zay. Tegna mikoragna aminazy ne. Mais olo ankilanazy ao ro mpagnano politika aby io volaniko, misy magnano entreprise ao, mavozy ro, tsao alainy lafo entreprise indreo io, tsisy concurrent. Zay karaha ataony Mambravatomanga teo, izy mila monopoliser raha jiaby. Izy ne mila monopole, ny anty amizay misy investisseur, zegny amizay aviany colonel Mikael, mikoragna izy amy la Russie, mikoragna izy amy la France, mikoragna izy amin'ny olo jiaby, azovy, ampandroso, ino, c'est quoi les accords? Zegny amizay tsy tiandreo ao, agnivo tsy tiandreo, surtout ro mpanao politika aby io, ro zatra magnano kolokolo aby io. Zegny e problème, zegny amizay volaniko aminareo, misy raha tsy hainareo, misy raha stratégie tsy hainareo, maro raha mandalo tsy hainy vahoaka. Maro raha mandalo tsy hainy vahoaka. Izy io azave, zegny amizay colonel Mikael, magnaboaka moramora izy magnaboaka. Meloko ro izy nivolagna sokafa volet intérieur. Neloko ro ao. Neloko volaniko aminareo zegny. Zegny amizay izy nivolagna ampidirigny investisseur aby igny. Meloko Ravalomanina, fotony eny fa misy concurrence izy amy resaka raha mandalo jiaby io. Aomby be ronono, raha jiaby, misy concurrence izy, tsy tiany igny. Tu vois, agnamboatra biométrie igny, fa tsy tiany igny. Azonareo zay, mila contrôler de raha jiaby, mila usine nazy magnamboatra raha jiaby zay. Or que ça c'est des gens d'extérieur. Mara tsy anareo volaniko zay. Zay ne volaniko atsika tsy mila miady. Olo edivatsika zio, olo contre la décentralisation andraiky état fédéral. J'espère que je me suis fait bien comprendre. J'espère enareo amizay zio, maro olo tsy maro ndraiky ro contre za, olo boka agnivon'ny tany, agnaragna fahitanareo agnaragna andreo jiaby magnano contre za, fa za tsy mavozy ro. Za ty Tananarivo volaniko zay. Za mibalade tout seul. Iny za tsy mavozy volaniko. Za tsy mavozy ro. Tu vois? Fotony za mivolagna raha marigny. Tsy tiandreo boka raha marigny. Traitenareo racisme za c'est pas grave. Traitenareo tribalisme za c'est pas grave. Za miady ampandroso Madagascar, ampandroso Triangle du Nord, tu vois? Abako amizay eran'ny Madagascar anareo jiaby victime. Zegny faditsika zio. Zegny faditsika zio. Voilà. Bon, merci aminareo mitandreny.